وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. Nah, di sini ulun hanya sekedar maisi, nah, maisi sebagaimana yang disuruh Habib. Sidin isiakan, yang mana sidin sekarang tulak ke Jakarta. Nah, jadi kita doakan mudahan sidin sehat walafiat, dipanjangkan umur, sehatkan badan, dimurahkan rezeki yang halal lagi berkah, dan mudah-mudahan sidin bulik ka Banjar sehat pulang sakeluargaan. Amin, amin ya rabbal alamin. Jadi di sini ulun handak membacakan kitab yang bernama Nasaihul Ibad, yang mana ini belajar lawan sidin jua. Nah, jadi langsung aja, bismillahirrahmanirrahim. Al-maqalatul ula, ucapan hikmah yang pertama, ma ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qal. Hadis diriwayatkan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda. Nah, apa jar Nabi? Khaslatani la syai'a afdalu minhuma. Ada dua macam perkara yang tidak ada sesuatu itu lebih afdal dari dua perkara ini. Nah, jadi ada dua buting perkara nang mana sesuatu nang lain tu kalah afdalnya lawan dua nang tadi. Nah, yang pertama apa? Al-imanu billah. Yang pertama beriman dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua wan naf'u lil muslimin, dan memberi manfaat bagi orang Islam. Nah, iman kepada Allah ni ngalih pang lah. Nah, diucapakan nyaman ai, tapi meyakinakannya ngalih. Kita harus ingat di setiap saat, di setiap waktu bahwa apa yang ada di muka bumi ini itu ulahan Allah Subhanahu wa taala, dan apa yang terjadi itu ulah gawian Allah Subhanahu wa taala. Kita tahu ai padahal itu, tapi rancak kita tadi kada ingat. Nah, mudah-mudahan kita tadi diberi ingat tarus bahwa itu semua gawian Allah Subhanahu wa taala. Kita ni nang rancak kada ingat ni diberi Allah taala musibah sedikit gagarunum sudah. Sudahnya diberi Allah taala nikmat, kada ingat lagi nang Allah. Diberi Allah taala garing, wah, lalu ha berdoa, berdoa, ya Allah, ya Allah, ya Allah aja. Kada beduit kah, nah, rajinan nah berdoa, ya Allah, ya Allah aja. Sudahnya diberi Allah taala rezeki, kada ingat lagi lawan Allah taala. Nah, tapi sedangkan ujar Allah taala apa tadi? La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Ya Allah taala, jika kalian, sungguh jika kalian tadi bersyukur atas nikmatku, ya Allah, niscaya aku tambahi lagi, ya Allah. Nah, jika kita tadi bersyukur lawan nikmat yang diberikan oleh Allah taala, maka niscaya Allah taala tadi akan menambahkan nikmat tersebut. Dan sebaliknya, wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Dan jika kalian kufur, ya Allah taala, atas nikmatku, kada bersyukur kita diberi Allah taala nikmat. Nah, inna adzabi lasyadid, bahwasanya, ya Allah taala, azabku sangatlah pedih. Nah, nang ngaran nikmat ni kan macam-macam, ada nikmat sehat, ada nikmat afiat, dan nikmat harta. Nah, di antaranya tuh, di antara cara mensyukuri nikmat sehat walafiat. Nah, tampulu kita sehat, tampulu kita afiat, gunakan waktu tersebut untuk digunakan dalam kebaikan. Tampulu sehat, kita gunakan untuk menuntut ilmu, kita gunakan hadir majelis, hadir kegiatan nang kebaikan tadi. Nah, kena sudah garing, lalu handak, pas garing lalu bakahandak. Nah, pas sehat kanapa kada dimanfaatkan waktu tadi? Pas sudah garing kada kawa lagi. Nah, maka itu gunakan waktu sehat tadi supaya kita termasuk orang-orang yang bersyukur atas nikmat yang diberikan Allah Ta'ala tadi. Lalu pulang cara menikmati, cara mensyukuri nikmat harta pulang. Nah, kita diberi Allah Ta'ala kelebihan harta tadi. Nah, mudah-mudahan kita jadi urang sugih berataan. Nah, pas kita sugih tadi, banyak beduit, lalu kita syukuri nikmat tadi dengan cara kaya apa? Ada urang pembangunan masjid, kita sumbang duit nang kita labihan tadi, nang diberi Allah Ta'ala tadi. Nah, ada urang majelis, kita sumbang, bang ai nukarakan banyunya kah, nukarakan rutinya kah. Nah, itu termasuk salah satu cara mensyukuri nikmat tadi. Nah, karena berapa banyak orang nang garing, nang sudah kada kawa lagi hadir majelis ilmu tadi, handak banar hadir majelis ilmu, sedangkan kita nang sehat, kulir lah menuntut ilmu kaitu nah. Urang nang garing gin, urang garing ja handak menuntut ilmu, sedangkan kita nang sehat nih mau pang kulir kaitu nah. Diberi Allah Ta'ala nikmat tadi. Astu pulang nang kedua, nang dua perkara tadi nang lebih afdal dari nang lainnya tadi. Wan naf'u lil muslimin, memberi manfaat bagi orang Islam. Bil maqal au bil jah au bil mal au bil badan. Ada kalanya memberi manfaat tadi dengan perkataan. Misalnya inya memberi nasihat dan orang lain. Nah, inya memberi pikirannya tadi, kita mamadahi urang segala macam-macam. Nah, pas tu au bil jah, dengan kedudukannya. Inya beisi pangkat misalnya jadi gubernur kah, jadi bupati kah, jadi pambakal atau jadi RT dan pemimpin lainnya. Inya beisi pangkat, lalu inya gunakan pangkatnya tadi sagan membantu orang untuk berbuat baik. Nah, itu termasuk dua perkara nang afdal tadi. Au bil mal, atau dengan hartanya. Inya diberi Allah Ta'ala kelebihan harta, lalu inya infakkan atau inya sedekahkan hartanya tadi untuk kegiatan-kegiatan kebaikan, misalnya inya sumbangkan hartanya tadi sagan majelis, inya sumbangkan hartanya tadi sagan pembangunan masjid. Atau bil badan, dengan tenaga. Misalnya tadi inya bepandir manasehati urang kada kawa, karena inya tadi hidup kada karuan tampuh jua tadi masih. Nah, kada kawa madahi urang. Au bil jah, atau dengan pangkat, pangkat kadada beisi, jadi masyarakat biasa aja tadi. Au bil mal, sugih kada jua. Nah, au bil badan, barangai dengan tenaga barang, awak sehat, kuat kaitu nah. Misalnya orang gotong royong di masjid, kada kawa kita memberikan nasihat, saran-saran segala macam, kada kawa kita memberi izin, misalnya kadada bisi pangkat napa-napa, sugih kada jua, barangai manggini urang mancor kah di masjid, manggini urang napa kah di majelis misalnya, manggini urang maampar karpet kah, basuh kah misalnya kaitu nah. Kada kawa jua tadi, bisi pangkat kada, sugih kada, bepandir memadahi urang kada bisa jua misalnya tadi, barangai manggini makan barang, ada makanannya. Nah. Pas tu pulang, wa khaslatani la syai'a akhbathu minhuma. Dan ada dua macam perkara yang tidak ada sesuatu tadi lebih jahat daripada keduanya tadi. Yang tadi dua perkara itu lebih afdal dari nang lainnya. Ada ini dua perkara nang lebih buruk dari lainnya, kadada lagi nang lebih buruk pada ini. Nah, jar Nabi nih. Yang pertama asyirku billah. Yang pertama syirik dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, mudah-mudahan kita tadi terhindar daripada syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua wadurru bil muslimin, menyusahkan dengan orang Islam, fi abdanihim au amwalihim. Samantang inya tadi beisi pangkat, beisi harta, lalu inya tadi zalim lawan orang muslim, samantang ada duit lalu sakahandak lawan nang kada bisi duit misalnya. Nah, itu wadurru bil muslimin, menyusahkan dengan orang Islam. Itu termasuk perkara nang paling buruk jar Nabi tadi. Au amwalihim, atau dengan harta mereka. Nah, semantang awak ganal, Ada urang bakandaraan dibigalnya misalnya. Nah, itu termasuk wadurru bil muslimin. Memberi mudarat terhadap orang Islam. Itu termasuk perkara nang paling buruk. Nah. Masuk wal maqalatu tsaniyah, dan ucapan hikmah yang kedua. Qala alaihi salatu wassalam. Bersabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Alaikum bimujalasatil ulama wastima'i kalamil hukama, fa innallaha ta'ala yuhyil qalbal maita binuril hikmah, kama yuhyil ardal maitata bima'il matar." Jar Nabi, lazimi oleh kalian duduk dengan para ulama. Ai amilin, ulama yang mengamalkan dengan ilmunya tadi. Jadi jar Nabi, lazimilah kalian duduk dengan para ulama. Jadi kita tadi disuruh duduk lawan ulama. Wastima'i kalamil hukama, dan mendengarkan kalam-kalam orang ahli hikmah. Nah, jadi kita tadi disuruh baparak lawan ulama. Misalnya kada hakun baparak lawan ulama, pas sidin masih hidup kada hakun hadir majelis sidin. Tapi pas sudah sidin meninggal, bah jar, caka sidin hidup jah, aku handak banar hadir majelis sidin jah. Tapi pas selagi sidin hidup kita tadi kada hira-hiran lawan sidin. Nah, fa innallaha ta'ala yuhyil qalbal maita binuril hikmah. Maka bahwasanya Allah Ta'ala itu menghidupkan hati yang mati dengan cahaya hikmah. Nah, misalnya hati kita tadi pusang misalnya, lalu kita tadi bawa hadir majelis ilmu, insya Allah hati kita nang pusang tadi tenang. Karena Allah Ta'ala tadi menghidupkan hati nang mati tadi dengan cahaya hikmah, ai al-ilmin nafi', dengan ilmu yang bermanfaat. Jadi misalnya kita galau kah misalnya, bawa hadir majelis, insya Allah tenang tuh hati. Kada nang gelisah lagi tuh. Kama yuhyil ardal maitata bima'il matar. Sebagaimana Allah Ta'ala tadi menghidupkan tanah yang tandus dengan air hujan. Nah, kita melihat kalau nih musim kemarau nih masuk kira-kira sudah. Kada tapi tahu lagi pang musim ini, kada ditangguh lagi dah. Ini masuk musim kemarau kira-kira. Nah, lihat aja tanah karingan kalau, sumur parak karingan jua dah. Nah, kayapa tadi supaya bebanyu? Nah, lalu Allah Ta'ala tadi turunkan air hujan, lalu tanah tadi ampih karas. Nah, kaitu jua hati. Bila hati pina karas, bawa hadir majelis ilmu, insya Allah hati tadi lembut. Karena hati nang karas tadi kada, karena bila hati karas itu biar dinasihati kayapa aja inya kada kawa masuk nasihat tadi. Sekalipun Al-Quran nang manasihati, hadis Nabi nang manasihati misalnya, kada harapan nasihat tadi masuk ke dalam hatinya karena hatinya tadi karas. Sebaliknya hati, apabila hatinya lembut, kada sawat orang manasihati, disindir sedikit gin inya sudah merasa karena hatinya tadi sudah lembut. Nah, itu. Fastu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bersabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama'i wal fuqaha, fayabtalihimullahu bi thalathi baliyatin." Jar Nabi, selagi akan datang masa terhadap umatku, yang mana umat tadi lari daripada ulama dan fuqaha. Jadi kena suatu saat kena ada umat Nabi ini tadi kada hakun lagi beparak lawan ulama, kada hakun lagi beparak lawan fuqaha. Nah, lalu apa jar Nabi lagi? "Fayabtalihimullahu bi thalathi baliyatin." Maka apabila umat Nabi tadi sudah bejauh, kada hakun lagi beparak lawan ulama, maka Allah Ta'ala akan turunkan bala dengan tiga bala. Nah, jadi apabila umat Nabi tadi kada hakun lagi beparak lawan ulama, kada hakun lagi beparak lawan fuqaha, artinya sakahandaknya tadi, kada hakun lagi hadir majelis ulama, kada hakun lagi hadir majelis fuqaha, menjauhi tadi, maka Allah Ta'ala akan turunkan tiga bala, jar Nabi. Nah, mudah-mudahan kita kada menemui zaman tersebut. Nah, yang pertama, ulaha, yang pertama, yarfa'ullahul barakata min kasbihim. Nah, apabila umat Nabi tadi kada hakun lagi beparak lawan ulama, yarfa'ullahul barakata min kasbihim, maka Allah Ta'ala angkat keberkahan daripada usaha mereka. Tuhuk Tulak pagi, datang pagi, pergi pagi, pulang pagi, ya lagunya apa tuh. Nah, seharianan dari misalnya berusaha, tapi inya tadi menjauhi ulama. Secara akal kan seharian tadi berusaha hasilnya banyak, tapi karena inya tadi menjauhi ulama, biar seharian berusaha banting tulang, tapi Allah Ta'ala angkat keberkahannya, kadada ai hasilnya, kada bakacukupan haja tarus. Nah, balain lawan urang misalnya beparak lawan ulama, katuju hadir, satumat haja inya beusaha, misalnya subuh tulak jam 12 tangah hari bulik sudah. Nah, timbul kawahan nukar mobil. Nah, balain lawan saharianan tulak tadi, inya masih haja kaitu nah, masih malarat misalnya. Balain lawan nang sadikit haja, tapi inya katuju baparak lawan ulama. Nah, timbul kawa naik haji kah, timbul kawa naik nukar mobil. Nah, mudah-mudahan ai kita tadi dapat keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biar ha usaha seadanya aja. Nah, nang keberkahannya tu nang penting, ya kah? Nah. Pas tu pulang, watsaniyah, bala yang kedua, yusallitullahu ta'ala alaihim sultanan zalima. Allah Ta'ala jadikan pemimpin terhadap mereka tadi pemimpin nang zalim. Nah, apabila umat tadi sudah bejauh lawan ulama, maka Allah Ta'ala jadikan pemimpin nang zalim. Apabila pemimpinnya zalim, maka rakyat tadi, nah, camuh ai sudah. Ngaran pemimpinnya zalim tadi. Macam-macam ai kejadian segala macam, bala bencana timbulan, longsor kah, gempa bumi kah, karena pemimpinnya zalim tadi sudah. Nah, mudah-mudahan nih zaman pemilu kalo parak nih. Nah, mudah-mudahan kita diberikan pemimpin nang amanah, nang taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, negara Indonesia jadi negeri nang aman. Nah, ini tampulu masih Agustus nih. Ini pas temanya. Nah. Watsalisatu, dan bala yang ketiga. Nah, ini bala nang paling bahaya tadi. Yang ketiga, yakhrujuna minad dunya bighairi imanin. Keluar umat tadi tanpa membawa iman, mati dalam keadaan su'ul khatimah. Nah, apabila mereka tadi sudah bejauh lawan ulama, bejauh lawan fuqaha, maka Allah Ta'ala turunkan bala. Nang dikhawatirkan tadi kan ini keluar mati dalam keadaan su'ul khatimah. Maka mati ini awal daripada kehidupan nang kekal kaitu nah. Nah, penentuan tadi bisa haja inya waktu hidup amal ibadahnya kuat, berbuat baik. Nah, tapi akhirnya bisa haja inya su'ul khatimah karena pas akhir-akhir tadi macam-macam ai digawinya, misalnya menjauhi ulama kah nya karena hati tadi kan berbolak-balik. Nah, ada jua misalnya dahulu macal, bahari macal luar biasa macalnya, tapi pas sudah tuha inya handak mati bertobat. Nah, ingat lawan Allah Ta'ala. Nah, makanya tadi mati membawa iman nang sempurna. Nah, jadi mudah-mudahan kita tadi mati dalam keadaan beriman, membawa iman yang sempurna, sehingga mati kita dalam keadaan husnul khatimah. Dan semoga kita berkumpul dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wallahu alam. Mungkin itu saja yang dapat ulun sampaikan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.